مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأنفال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك أصابعه النبي صلى الله عليه وسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah. Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore dur darazottún zoma ói dini hotábattára hoibálla, fúnibálla toufik diyé. Añára bekkúne Allar cúkuriya adai gorí, bekkúne forí, Alhamdulillah. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allattún hár bandare tinnán jinícor modot saibálla, tinnán jiníc saibálla hókum diyé. Ér bútore ekkán óilde lisanan zakira, zikir goróya zuban. Wa qalban shakira, cúkur goróya dil. Dilottú cúkur adai goróya dil ziyán asé, yíanoré Allar hañsottún, Allattún saibálla Allar nobi añáráre hókum diyé, tuáñra Allattún zikir goróya zubanor tolob goró, tuáñra Allattún cúkur goróya kolobor tolob goró, tuáñra Allattún etaat goróya uggúa bibir tolob goró. Allar hañsé iín dua goríbolla Allar nobi añáráre cíkai diyé. Tóile iín óilde saadotor bútottún. Saadot mani kúcnasibi, bággitta, bála kuailla. Zar bútore tinnán jiníc asé, Allar nobiye formadde, manúic íba bicí kúcnasib. Ek nombor, lisanan zakira, Allar zikir goróya zuban. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggúa burá manúic aiccé. Aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu Islamor lamba lamba amol goitté bicí muckil óiye, yáni adá raitta uçíyore tahajjud foitté bicí muckil óiye, añáttu de asé sair raháitta, sair raháitta nomás forónnan bicí muckil óiye, lamba lamba telawot gorónnan añáttu bicí muckil óiye, añáre ekkán baiththá amol dahái do, ziyán loiyóre añí jonnotot zai fari." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, tuáñr zuban ziyán asé, yiánoré fúana no raikkó, zubanoré Allar zikir loiyóre biza raikkó. Toi Allar zikir loiyóre biza rakíbo dé hon woktór mazé, ze woktór mazé tuñí Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, ín forat tákiba, tuáñr zubannán biza tákibo. Tuáñr zubannán zodi biza rakí faijjó dé óile, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, tuñí oinno amol goró ba no goró, cóñço amol yián loiyóre yó tuñí jonnotot zaibálla ekkán rasta boni zaibo, Subhanallah. Tóile tinnán kúcnosibir bútottu ekkán óilde qalban shakira, cúkur goróya dil. Étolla hár woktór mazé, hár thaimor mazé Allar hañsé cúkuriya adai goríyo. Eén ekkán endilla woktór mazé añára aiyóre hoóñcci gai dé, ze woktór babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, hádisor mazé aiccé, Abu Dawud Córifor hádis, 4297 nombor hádis, 4297. Sauban radiyallahu ta'ala anhur rewayat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. يوشك الأمم أن تداعى عليكم. Añár ummotor uore ekkán zamana aibó de, yián añáttu endilla dile dile dhaker. Yushik, cók mikká ma lager, añáttu dile dile dhaker, añár ummotor uore ekkán wokto aibó. أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Añár musolman ummot ólore kafer ókkole zulum goríbolla endilla gorí dhak dibo de, كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Uggúa bossi bát bar óiya, melar mazé bát bisána toiyari gorí baade, sufra toiyari gorí baade, bát redi ói baade, hána hoóiya meéman ókkolore dhak de, aiyó hána hoógai. Toóu Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, añár ummotor musolman ólore uggúa wokto aibó de, hána háito zendilla dhak de, endilla zulum goríbolla kafer ókkole dhak dibo, aiyó, fólana bostir mazé zaiyóre, fólana farar mazé zaiyóre, fólana zagar mazé zaiyóre musolmanore zulum gorí goi. Zendilla bát bar óiya bossíye bátolla dhak de, aiyó, bát toiyar óiye, hána toiyar óiye, aiyó, hána hoógai. Toi Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, wokto uggúa endilla aibó, zendilla bossíye hána háibolla dhak de, endilla kafer ókkole zulum goríbolla ezzone arzonoré dhak dibo, aiyó, musolmanore zulum gorí goi. Toi sahabaye keram taajjub ói giyói. Sahabaye keram ókkolor pawar hondilla accíl, ítarar nam fúnile manúic ókkol tottorai hafitó. Oinno oinno kafer ókkol tottorai hafitó. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammad Allar Rosúl. والذين معه, Muhammador sáñti ókkol, أشداء على الكفار, kaferor muúntu ítara luwár dóil dóro. Ítarar nam fúnile kafer ókkol tottorai hafitó. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhur nam fúnile Rumor badcá ókkole tottorai hafitó. Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala anhur nam fúnile dhoóñr dhoóñr kaferor kobila ókkol Khalid ibni Walid, Khalid ibni Walidor nam fúnile, Saifullah, Allar tolwar, e Khalid ibni Walidor nam fúnile ítara tottorai hafitó. Toi musolman ókkolor cókti endilla takot accíl, olfo musolman óle házar házar kafer ókkolor muúntu tíyaiyóre ítarar matá loiyóre de asé mura banail, pahár banail. Toi sahabaye keram ókkol taajjub ói giyói. Musolman ókkolore endilla gorí zulum goríbo de, hána háito dhak de fán goríyóre dhak dibo de, musolman ókkolore endilla gorí zulum goríbo de. Uggúa sahabaye fusár gorédde, "Ya Rasulallah," faqala qail, ezzone hoódde, "Wa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulallah." Ó Allar Rosul, añárar gonti endilla homi zaibói de, wokto íbar mazé kafer ókkole añárare bát háibo fán dhak dibo, fán dhak dibo de, añárare zulum goríbolla, musolman ókkolor ottisari goríbolla, endilla gorí dhak dibo de, añára ki homi zaiyum bói de, musolman ókkolor hom óibo de, musolman ókkolor gona, cóngka hom óibo de? قال النبي صلى الله عليه وسلم: بل أنتم يومئذ كثير. Ó mor sáhabaye keram ól, édin tuáñrar gona bicí óibo, tuáñra édin bicí manúic óiba, musolmanor gona hom no tákibo, kafer ókkolor muúntu házar házar musolman tákibo. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Kintu ítara sórar mazé hodún féna zome de, fénar mesalot dóil. Sórar féna 2 sekend ódot no táke, fanir dhól ailé mottor báiyore loi zagói. Lekin wokto íbar mazé musolmanor mesal hondilla óibo de, غثاء كغثاء السيل, ekkán sail, ekkán nahar, ekkán sóra, sórar fanir mazé zendilla féna zoma óiyore 2 minit táki no fare, e musolmanor halot endilla óibo de, ítara ettefakor sáñte, ettehador sáñte mili zuliyore ek zagar mazé 2 minit no tákibo. Ítarar bútore ektelaf toiyari ói zaibou goi. Ekkán woja yián, ítarar bútore nattefaki gólibou goi, ektelaf ziyán asé yián dure zaibou goi, nattefaki gólibou de yiánor zoriya Allah Rabbul Alamin kafer ókkolor bútore ze ekkán hóuf asé musolman ókkolor, hóuf yián neelai félaibo. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم. Tuáñrare dekíle ze ekkán háibot tari óito, mahaba, háibot tari. Ói hoilam de, Umar bin Khattabor nam fúnile rasta rasta kuwar de asé kúli de félaito kafer ókkole. Kuthi kuthi kafer ókkolor muúntu Umar bin Khattab bagor dóil gorí zaito. Khalid bin Walid bagor dóil gorí zaito. Ali bin Abi Talib cere Khuda, ítarar nam fúnile kafer ókkole de asé tottorai ora háfito, háibot tari óito, ítarar bútore háibot, hóuf, dhor, wari. Allah Rabbul Alamin zettót mazé musolman ókkol fanir fénar dóil boni zaiboi, sórar fanir fénar dóil 2 minit ekkánor mazé tíyai no faribó, ítara alok alok ói zaiboi, bái zaiboi goi, ekkánor mazé zoma no óibo. Allah Rabbul Alamin kafer ókkolor dilor bútore ze ekkán háibot tari óito, háibot yián dhor ennan neelai félaibo. وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. Tuáñrar dilor bútore Allaye wahan dháli dibo. Musolman ókkolor dilor bútore Allaye ki dháli dibo? Wahan tari gorí dibo, wahan dháli dibo. فقال قائل: يا رسول الله، وما الوهن؟ Ya Rosulallah, wahan hoó de yián ki? Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, حب الدنيا وكراهية الموت. Wahan mani óilde duniyair muhabbot, ahérotoré nofrot gorón, kobororé forai felon, kobororé fissá felai don, duniyairé muúmikká thelon, duniyai duniyai hoiyóre manúic fool ói zon goi. Tóile Allah Rabbul Alamin musolman ókkolor bútore wahan tari gorí dibo, duniyair muhabbot golai dibo, koboror hísab kitabor sinta ziyán asé yián musolman ókkoltún neeli zaibou goi. Ítara de asé afosor mazé, ektelafor mazé fori zaibou goi. E ham iín ódde óile kafer ókkole ítarare endilla gorí dhakibo de, zendilla hána háito dhak de fán, musolman ókkolore zulum goríbolla endilla gorí dhak dibo. Wokto íba duniyair oinno oinno musolmane dekíle dekók, no dekíle no dekók, añára Rohingya musolmane dekí félaiyi. Añára Rohingya musolmane dekí félaiyi. Mog ókkole de asé mili zuliyóre, aiyó, folana bostir mazé zaiyóre zulum gorí goi. Kiyólla gorí faredde? Kiyólla gorí faredde? Añárar bútore na ettehad, na ettefak toiyari óiye. Añárar bútore duniyair muhabbot goille, añára kobororé forai félaiyi, ahérotoré forai félaiyi. Hadis ibá Allar nobi añáralla hoiyé de falla, Rohingya koumolla hoiyé de falla, en lage direct hadis ibá. Abu Dawud Shorifor hadis 4297. Hadisor nombor. E hadis ibá Allar nobi añárare hoiyé de falla, Rohingya koumore. Fottí uggúa lofzó, hadisor lofzó, añárar uore aiyóre fore. Añára na ettefakir mazé. Duwá bái ekkánor mazé zoma óiyore 2 minit táki no fari añára. Duniyai, duniyai hoi fool ói giyói, baár decót aiccí, 2 minitta mozalla, 2 minitta cántilla, añára kobor borbad de félair, ahérat borbad de félair. Sinta uddá no gorir, duniyar muhábbot goille gai de. Musolmanore dekíle ze woktór mazé añára gura gura accílam de thaimor mazé, aijja de asé 19 bosór, 18 bosór agor hotá hoidde ere ziya. 15, 20 bosóror bútoror hotá hoidde. Añára zeéñtte eskul foijjí, gura gura tákite, eskul foijjílam de nappura eskulor mazé uddá, uggúa Moge de asé musolmanor muúntu aiyóre usol gorí ore hotá hoi no faittó. E 10, 12 bosóror bútore mari uldhai félaiye añárare. Lec, kiyólla? Añárar bútore na ettefaki goille. Añára ettefakor sáñte táki no farir. Na ettefaki ó faáror, sórar fénar mesal diyé de, ekkán nodir fénar mesal diyé de Allar nobiye, nodir féna zendilla 2 minit ekkánor mazé no táke, fanir dhol aiyóre báil ói zagói, ítara de asé alok alok ói zagói, añárar hálot endilla óiye, duwá Rohingya musolman ekkánor mazé zoma ói táki no fari. 2 din táki no fari. Na ettefakir mesal añárar uore. E hádis ibá Allar nobi añárare hoiyé de. Hubbud dunya karahiyatul maut. Duniyar muhábbot añárar bútore goille, ahérator añára foórai félaiyi, moutore añára foórai félaiyi. Endilla moutore foórai de óile, Allaye de asé zalem musallot gorí dibo hoiyé, e zalem musallot añárar uore gorí diye. Etolla báiyain ól, ettefak óibolla kucíc gorí. 10 manúic TikTokor mazé aiyóre de asé, 10 part ói giyói. Live or mazé, bátor mazé góler, giftar ókkol, hosting goró, yáne ki ki goró, ya hoódde innin, duwá manúic ekkánor mazé zoma nái. Galagali gorí zindigir mazé no fúni de endilla hodún galagali fúna zar. Afosor mazé ducmoni góli giyói añárar bútottún. Asól ducmon ziyán accíl yíanoré foórai félaiyi añára. Allattún dure ói giyé goi, Allar nobir tor torikattún dure ói giyé goi, ahératoré foórai félaiyi, etolla añárar monzil hárai giyói, añárar moksód hárai giyói. Añára Allar etaat no gorír, Rosulor etaat no gorír, duniyar muhábbotot foijjí, duniyar muhábbotor mazé momno óiyi de etolla Allah Rabbul Alamin añárattu de asé nizor monzil ziyán asé yíanoré hariyóre loi félaiye, nizor zomin ziyán asé yíanoré hariyóre loi félaiye. Allah Rabbul Alamin Kuranor mazé yó formaiye, Suratul Anfalor 46 nombor ayat, 46 nombor ayator mazé Allaye formaiye, "وأطيعوا الله ورسوله." Tuáñra Allar etaat goró, Allar Rosulor etaat goró, Allar hókum mani solo, Allar Rosulor hókum mani solo. "ولا تنازعوا." Afosor mazé mutanaze, hoijja lage de, endilla has harbar no goijjó tuáñra. Tuáñra afosor mazé ektelaf foida ó de, mutanaze, has harbar, hotábattára tuáñra ín no goijjó, musolman musolmanor bái. "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم." Allaye formadde, tuáñra mumin mumin ókkolor bái. Tuáñra afosor mazé ektelaf ódde óile tuáñra ekkúyanoré de asé, normal torika loiré de asé, behétor goríbolla kucíc goró. Ektelaforé dur goríbolla kucíc goró. Te Allaye formadde Suratul Anfalor 46 nombor ayator mazé, "وأطيعوا الله ورسوله." Tuáñra Allar etaat goró, Allar Rosulor etaat goró. "ولا تنازعوا." Afosor mazé ektelaf ó de, afosor mazé mutanaze ó de, endilla hodún jinis toiyari no goijjó. Zodi afosor mazé ektelaf goijjó de óile, afosor mazé tuáñra hoijja fosad cúru goijjó de óile, afosor mazé tuáñra galagali cúru goijjó de óile, afosor mazé mutanaze ham cúru goijjó de óile, "فتفشلوا", tuáñra de asé nakam ói zaiba goi. Mar hotá no, Allaye hotá kúli kúli Allaye formaiye de Kuranor mazé. Allaye formadde, tuáñra zettór mazé afosor mazé hoijja diba, tuáñra de asé kaferor muúntu nakam ói zaiba goi. Fashal, nakamiyabi, fail, nakam ói zaiba goi tuáñra. "وتذهب ريحكم", tuáñrar power ziyán accíl yían ó soli zaibo goi. "واصبروا إن الله مع الصابرين." Afosor mazé kini cán bonóiye de óile, yíanoré soboror sáñte tuáñra hól goríbolla kucíc goró, sobor goró, afosor mazé ektelaf óiye de óile. Barabari óiye de óile, afosor mazé sobor goró, "واصبروا", sobor goró. "إن الله مع الصابرين." Becók Allah Rabbul Alamin sobor goróyar fúañti, zará sobor goré, afosor mazé ektelaf óileyo, ektelaforé de asé, buzi cúniyoré de asé, ektelaforé dur goríbolla kucíc goré. Toi afosor mazé ektelaf óiye de óile tuáñra afosor mazé tuáñra soboror sáñte hól goríbolla kucíc goró. Tuáñra zodi endilla soboror sáñte hól goríbolla kucíc goijjó de óile, "إن الله مع الصابرين", becók yían yad raikkó, Allah Rabbul Alamin sobor goróyar fúañti. Ayat innín, hádis innín, bekkún añárar muhálef zarfán laze. Ayat innín, hádis innín, bekkún añárar uldha uldha da zarfán laze, añárattú iín nái fán la. Ekkiní cóp bazabazi óiye, hálas, ítar hándan, lota guccí, lota síñor bekkúnoré neelai loi ané, galagali cúru. Allaye formaiye dé, tuáñra afosor mazé ektelaf óiye dé óile mili zuli yíanoré thík goríbolla kucíc goró. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Afosor mazé ektelaf óiye, ítararé milai dibolla kucíc goró, yá milai de dé no. Galagali gorér, nisottú koment goré dé soluk. لا حول ولا قوة إلا بالله. Maiyafua uggúare tulíyoré de asé, beizzoti gorér, ar zone hoódde solok. Corom no lage? Tuáñr bóinoré, tuáñr maaré zodi endilla gorí gorér de óile tuáñttú gom lagibó né? Íba yó de ar zonor bóin, íba yó de ar zonor bou, íba yó de ar zonor zí, íbaré keéngorí eçé bodnami gorór tuñí? Étolla báiyain ól, ektelafiré añára dur goríbolla kucíc gorí. Ektelafiré de asé añára dur goríbolla kucíc gorí. Yahud Nasara 32, ítarar bútore de asé ektelaf endilla óile, ítara de asé 32 firka toiyari óil. Allar nobi hádisor mazé formaiye de, añár ummot 33 firka toiyari óibo, 32 firka bekkún jahannamor mazé, ek firka uggúa jamaat jonnotor mazé zaibo de. Íba óilde Allar etaat goróiya, Allar nobir etaat goróiya, Allar nobir sahabaye keram ókkolor fisali dóroiya. Tóile añára Allar nobir ummot ól, Allar nobi añáráre ektelafottu dure tákibolla hoiyé. Allah Rabbul Alamin añáráre de asé ektelafottu dure tákibolla hoiyé. Mili zuli óre zindigi haçaibolla hoiyé. Añára mili zuli zindigi haçaibolla kucíc gorí. Wallahil azim, tuáñr góror bútore foila ettefak foida goró. Tuáñr báiye báiye ettefak foida goró. Yar baade kucíc goró tuáñr dustot loiyóre milibolla. Yar baade kucíc goró tuáñr faijjar loiyóre. Yar baade kucíc goró tuáñr decitta loiyóre. E torika yián zodi aste aste step by step goró de óile beci deri no lagibó añára ettefak óite. Lekin taalim diya foribó, góre góre buzá foribó. Ó fut, tor bóin loiyóre de asé bazabazi óile sobor goris. Ó zi, tor bái loiyóre bazabazi óile sobor goris. Ó bái, bazabazi ói de óile sobor goris. Itar maf gorí dis, itare buzaiya zai hoóis. Afosor mazé anbon óiye de eri, kucíc goró mili zaibolla. Endilla ektelaf yiánoré de asé, añára Rohingya koumor bútoror ektelaforé zodi añára baáre no aníyoré, afosor mazé zodi añára join óibolla, ettehad óibolla kucíc gorí de óile, ek dhebal óibolla kucíc gorí de óile, honikka añárar dhebal yiánoré báñgi no faribó. Allar nobi hádisor mazé dhebalor mesal diyé de añáráre, Buhári Córifor 481 nombor hádis, 481 hádis nombor, Buhári Córifor hádis. Abu Musa Ash'ari rodiyallahu ta'ala anhur rewayot. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. إن المؤمن, becók uggúa mumin iman wala manúic, للمؤمن, ar uggúa mumin loiyóre mesal, كالبنيان, ekkán dhebalor dóil, ekkán góror dóil. يشد بعضه بعضا. Ekkán dhebale ar ekkán dhebal loi modot goille, milile, mili zuliyóre soledde óile, toi baade ekkán gór bone de. Ekkán it loiyóre ar ekkán it loiyóre, cémot loiyóre zura dile, toi baade ekkán dhebal bone de. Allar nobiye formadde, tuáñra ekkán góror mesal, zendilla ekkán dhebale ar ekkán dhebal loi milile doro ó, tuáñra yendilla mili soledde óile doro óiba de. Allar nobi ahérote endilla gorí mesal diyé, ya, وشبك أصابعه. Allar nobi endilla gorí mesal diyé dunó átoré. Dunó átoré endilla gorí golaiyóre mesal diyé, tuáñra endilla gorí táko, miliyóre táko, alok no óiyo. Étolla báiyain ól, afosor ektelafiré dur goríbolla kucíc gorí. Fisali fora, añárar koumor bútore yián de asé fisali fora. Uggúa maincé de asé, ekkán bálai ham gorér, ítar fisali foijjé hodún. Ekkán burai ham gorér, ítar sáñdi diyar hodún. Fisali fora ziyán asé, añárar koumor sefat boni giyói ehón. Hádisor mazé aiccé, Muslim Córifor hádis. Hozrot Anas ibni Malik rodiyallahu ta'ala anhur rewayot. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, لا تباغضوا, tuáñra afosor mazé bugz no raikkó, ezzone ar ezzonolla bugz no raikkó, ducmoni no raikkó. ولا تحاسدوا, afosor mazé tuáñra hásot no goijjó, gín no goijjó, hásot no goijjó ezzone ar ezzonolla. ولا تدابروا, fisali no foijjó, ezzone ar ezzonor tadabbur no goijjó, fisali no foijjó ezzone ar ezzonor. وكونوا عباد الله إخوانا, tuáñra Allar bonda óiyoré, bái bái óiyoré zindegi haçó. Allar nobiye formadde. Tuáñra Allar banda, tuáñra bái bái óire zindigi haço. ولا يحل للمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام. Honó musolmanolla íbar uggúa musolman báiyor loiyóre tin dinottún aró beci no mati tákonnan Islamor mazé jaiz nái, hálal nái, Allar nobiye formadde. Hodin óiye, uggúa báiyor loi hoijja diyé de no matodde hodin óiye. Yián tuáñlla hálal no, tuáñlla háram, mili zogói. Nattefaki foida óiye, mili zogói. Ezzone arezzonor fisali no goijjó, fisali no foiccó. Ezzone arezzonor ducmoni no goijjó, hásot no goijjó. Ezzone arezzonolla bugz no raikkó. وكونوا عباد الله إخوانا. Tuáñra Allar gulam óiyore, Allar banda boniyore zindigi haçaibolla kucíc goró. Yián Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre hukum diye. Tóile báiyain ól, zarár loi re dase hoijja óiye, zarár loi nattefaki foida óiye, kucíc goijjum incállah, añára tin dinor bútore mati zaibo goilla. Mili zaibo goilla kucíc goijjum. Zodi kucíc goijjí de óile, Allar nobiyo kúci óibo, Allayo kúci óibo, tuñíyo kúci óiba, tuáñr bái ziba asé, íbayo kúci óibo. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Jonnoti manúic, zará jonnotor ikká dure, jonnotor ikká duñri duñri za, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allaye formadde, tuáñra jonnotor ikká duñri duñri zo. Jonnotor fatari odda, sirif jonnotor fatari asman zomin foijjonto. Jonnotor zominor fatari ziyán asé na. Yar baade e jonnot yiánore muttaqin, zará Allare dhora, ítaralla wada gora zaiye de, أعدت للمتقين, Allare dhora de manúic ziín asé, iínolla jonnotor wada gora zaiye de. Tóile Allare dhora de manúic iínor nicáni ki? الذين ينفقون في السراء والضراء. Tiañ foicá tákileyó, no tákileyó, kúcir thaimor mazé, na kúcir thaimor mazé, ítara dase Allar rastar mazé tiañ foicá hóssa gore. Yar baade, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Maincór loire dase ducmoni accíl din, ducmoni nifai fela, والعافين عن الناس, ezzone arzonore maf gore. Ezzone arzonore ki gore? Maf gore. Tóile ezzone arzonore maf gore de, iín óilde harar nicáni, أعدت للمتقين hoiyé de, Allaye jonnotore muttaqi ókkololla wada goijjé de, ítarar sefat ókkolor bútore, ítarar hodún hásolot, ítarar hodún adotor babote Allaye tar foror ayator mazé zikir gorér de eçé, dui nombor ítarar sefat boyan goijjé de yián óilde, والعافين عن الناس, ítara maincóre maf gorí de. Allare dhora de manúic ókkol, ítara maincóre maf gorí de. Allar nobiye formaiyé de, tin dinottún aró uggúa musolman báiyor loire no mati tákonnan Islamor mazé jaiz nái. Tóile tuñí tin dinottún aró, tin dinor age age tuáñr báiyor loi milibálla kucíc goró. Íbare maf gorí do, kosúri óiye de óile maf gorí do. Tuñí de bái, musolman bái, Allar nobir ummot, Allar gulam, musolman bái, Ruáingga bái, Arkanor zominor fua tuñí. Tuáñr báiyore tuñí maf no goillé ar hone goríbo de? Ezzone hoijja diyé, hoijja dile mottor tuáñre gail diyé né ki? Tuñí de asé juwab uán do, ziyán Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ek woktor mazé dil. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu Kaaba Corifor senor mazé dinna boiçá, e Kaaba Corifor dhákor hodún maincé kafer ókkole Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhur babote gibot gorér. Ezzone aiyóre hoódde, "Ya Umar bin Khattab, ó Khattabor fua Umar, tuáñr babote fólana zagar mazé tuáñre galagali gorér, tuáñr gibot gorér." Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, "Mor gibot goilleyó ki óibo ítara? Mor gibot no goilleyó ki óibo? Bolke ítara zodi mor gibot gorédde óile, more galagali gorédde óile, Allah Rabbul Alamin mor fisali guna maf gorí dibo." Subhanallah. Tóile Islam beci cántir rasta dahái de añáráre. Islam dormo beci kúcir rasta dahái de añáráre. Ezzone tuáñre galagali gorér, tuáñr guccá aiyér deri, lakin uán yad goró, Allaye ziyán formaiyé, Allaye náki jonnotore muttaqi ókkololla wada goijjé, muttaqi ókkolor tesara nombor, dusara nombor sefat ziyán asé yián óilde, والعافين عن الناس, manúic ókkolore maf gorí de. Tuñí zodi tuáñre gail diyé de uggúa manúic íbare zodi tuñí maf gorí faro de óile, yián yad rakíba, tuáñr fisali guna ziín asé ín aste aste maf ói zargói, tuñí íbare maf gorí do. Zendilla Umar bin Khattabe maf gorí dil. Etolla báiyain ól, kucíc gorí añára. Naittefakire dur goríbolla kucíc gorí. ettefak, ettehádore afosor mazé milaibálla kucíc gorí, ezzone ar ezzonor uore zulum no gorí, ezzone ar ezzonor uore zulum gorí de óile, musolman musolmanor bútore zodi añára nattefaki foida ói de óile, ó foila cúruttu hádis zibá hoiyí íba yad rakíba. يشد بعضه بعضا, mili zuli endilla gorí táko, zodi endilla gorí no táko de óile, sórar fénar dóil gorí táko de óile, Allah Rabbul Alamin añárar bútore duniyar muhábbot foida gorí dibo, ahératoré añára forai zaiyum goi. Tóile ettefakire añára montu aní, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tuáñra Allar rosire ek fúañti dóro, mili zuli ore solo, dinor hamore mili zuli ore goríbolla kucíc goró, duniyar mazé mili zuli solibólla kucíc goró, لا تفرقوا, tuáñra ektelaf foida no goijjó, forok forok no óiyo, alok alok no óiyo. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore mili zuli solibólla toufik nosib gorouk. Allah Rabbul Alamin ze hotágun hoiyí fúinni, korib adá gónta hotá hoiyí, Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore amol goríbolla toufik nosib gorouk. Allah Rabbul Alamin añárar bútore ettefak, ettehádor sáñse zindigi haçaibólla Allah Rabbul Alamin añárare toufik nosib gorouk. Ó bái, enol honíkkare personal gorí hoiyí de no, ammatan hoiyí de. Toi personal honíkka no loiyó. Am gorí ore hotágun hoiyí Kuran hádisottu. Afsus lage de, mor uggúa bái. Engorí kengorí de asé, TikTok or mazé endilla mahól toiyari goijjé, endilla de asé, federa mahól toiyari goijjé, galagali, dóradóri. Saite de asé, foralekha wala manúcor dóilla lage, saite de asé, elóm wala manúcor dóilla lage. Lekin íbar torbiyot, íbar de asé hotábattára fúnile afsus lage. Etolla gotá háilla ekkán kilip dekkí de zagar mazé, óde TikTok scroll goríbar somot mazé ekkán kilip dekkí, bicí afsus laiggé nin, bicí afsus laiggé. أستغفر الله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله, mora manúcor nam dóri ore galagali gorédde. Ó bazi, endilla borbad giyói de añára. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Uggúa musolmanore gali don, uggúa musolman loiyóre de asé íbar hándan loiyóre de asé thanathani don. Inde fasiki ham. والله لا يهدي الفاسقين. Allaye fasik ókkolore bóle hedayot no de. Tui kengori engori gali dor? Muslim Corifor hádisor mazé aiccé, أربع من كن فيه منافقا خالصا. Zar bútore sairgán háslot asé, íba fakka munafek. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Munafek ókkol de asé jahannamor ahéri borbadi zaga, ahéri ziyánor mazé zulum óibo, yíanor mazé tákibo de munafek ókkol. Ér bútore ekkán óilde, وإذا خاصم فجر. Barabari óile mottor galagali gorón. Ekkiníssa anbon óile mottor galagali gorón, iín munafekor háslotor bútore. Añára iínottú basi, nattefakire dur gorí, nattefakire de asé ek kinara gorí, bekkúne mili soli, bekkúne mili ore de asé dini ham goríbolla kucíc gorí. Ó bái, enol tuáñrattú de asé ki hoó de, juwanir wokto, juwanir woktor mazé ekka kúci aci goríbolla mone hoó, Allar hók adai gorí bade kúci aci goró, no problem. Allar hók adai goró, namaz dua fakka gorí ore foró, zakat fittir adai goró, maa bafor hédmot goró, egana guccíre de asé thiañ foicá diba de, fúañijja fúañijjar fúañti 2 minit boiyóre de asé tuáñttú gom maitté mone hoór, hotá hoité mone hoór, mafi muckila, no problem, it's okay, gorí faribá. Lekin maa bafor honó hús hóbor nái, bái boinaindor honó hús hóbor nái, egana guccír hús hóbor bad di bade, 2 thiañ hamot de entu de asé 3 thiañ yar mazé urai felor. Yar bade kiníssa anbon óile mottor galagali, dóradóri, maramari, e guruf hodom boinne, o guruf hodom boinne, e guruf e gurufore gail der, e guruf e gurufore gail der. Allah añára bekkúnore hedayot douk. Duk lage dua. Nizor koum, mor bái, mor decitta bái, Arkainna bái. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore mili zuli ore solibólla toufik nosib gorouk. Nizor bútore, ek bokto de asé, añára nizor bútore, ki hoó de, tabdili aní faridde óile, tagayyur aní faridde óile, Allah Rabbul Alamin añárar halator de asé, ki hoó de, tabdil gorí dibo. Suratur Ra'dor 6 nombor ayator mazé Allah formaiye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Zetukkún fan honó koume nizor bútore tabdili, forok no ane, ítarare de asé Allah ítarar halot honódin tabaddul no goríbo, tagayyur no goríbo, ítarar halotore thík no goríbo Allah. Tóile añára foila cúruttu nizor bútore thík gorí, nizore thík gorí agottú, aññí de asé ek hafta nizore thík gorí rakí, añáre gail dile duggúa halas juab no diyum. Yar bade aste aste dawot di. Ar uggúa báiye gail dedde óile, íbar aste aste gorí ore buzái. Ó bái, jonnotore Allaye muttakin ókkolólla wada goijjé, e muttakin ókkolór bóle dui nombor sefat, Saber Arkani báiye hoiyé dé Kuranottu, dui nombor sefat bóle maincóre maf gorí do, maf gorí do. Tuñí uggúa muttaki boni faribá. Tuáñlla jonnotor wada goijjé Allaye. Eéngorí ore noromor sáñte buzó, aste aste buzó. Buzáiyo dé óile, incáallah buzíbo. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore amol goríbolla toufik nosib gorouk. Ze hotágun hoiyí fúinni, honó ekkán golti solti óiye dé óile Allah more maf gorí douk. Bekkúnoré hotágunor ufor amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء. Añárar ekkán hísab foçaibar.